Tu chunga hi Persia in Israel hi akhapeina dinga gal nasatah abol pum chu. Drone jong sangkhat ahin kap u, tahsa koima Israel kilou, chutoh ballistic missile 300 lang jong ahin kap kit. Lampia se loi, pohkeh loi, hing lou loi um chu. Hijeh chun Benjamin Netanyahu in thil kidang asah behseh a na, ballistic ho chu drone ho chu handle abol thei u. Drone a ama kitopi dinga England a kona jong fighter, France a kona jong aloi le pai hon vanlai jol a hung masanga suhset peh. Ahivanga ballistic missile kiti chu kimu man lou. Iron Dome in jong cover jou. Ahivanga chutia ahin kap vang uva, army base camp airfield kong khat bou kha, koima thil jong kisei lou. Thildang asah behseh a hiche gal hi lhagao gal ahi. Spiritual warfare ahi. Tu jingkah jong chun phatah in kasim in, sim leng phat lut ding ahin, chulai jong nakisun in, lhagao a kami Israel kanam deilhen nahiu ve. Pathen loupi hen, eiho kisei ahi. Kami Israel te khu tahsa kadeilhen nahiu ve. Nangho hi lhagao a kami Israel kanam deilhen te nahiu ve. Amahon vang ka-o aja thei pouve. Israel ten Pathen o ajao le, tuni khoa Gaza, Palestinian mi khu ja talou diu chu. Mihem bol a kibol talou hi. Phuba lahna nei vang vang na, jani chan a chu news ve tau, BBC, Al Jazeera, ken ngam ngam hilou hi, Gali so hi so kiti ho. Mihem tia kibol khu, Pathen chate bol jong ahipoi. Lhagao a Israel diu le Pathen o ja diu chu. Pathen akinpi thotho hi chu anam deilhen ahi chu, akiti mu. Na, gal kachopi ding ahi ti chu ahi banga. Lom lom a mihem asuhlen diu vang. Vannoi jong oi katoi, kei jong oi katoi. Na, mi 50,000 hung ding atao ta chu. Tua chapang te kila thi nga koi. Chapang ho i bena i le bena. Lhagao a kami Israel kadeilhen nahi jeh uva tunia lhagao a kabil ho naja thei u ahi. Amen. Kavantil te jong nagamsung uva kakoipeh uvin, alaiya keima nangho kahung vil uvin, lhagao a kangailut vilna o naja thei uve. Amahon vang aja thei pouve, Israel chate seina ahi. Tahsa a Israel le lhagao a Israel kanam deilhen teni in naneh uvin ga nanei cheh uve. Pathen in asei. O. Hijeh hin Pathen in eiho hi eingailut mong mong u ahi. Nanampi uva lhagao a lungthah nahi toh kasei uva. Kavilna jong kapon ding, kaumpi nau jong napon e. Ajeh chu lhagao a nasochat soh kei diu keima ding ahi. Mi hampha nahiuve. Pathen sei hi, keima kati chu, Pathen kati na. Pathen lungmon ahi, Pathen in ngailutna lom lom ve. Hiche hi November 14, 2024 nikum a phon lom ahi. Nagal u hi, nakichang ding u bou nadei uve, keiman kahe nai. Nagal u lhunsah jong keima kahi, nagal u keiman kalahdoh lou le kiladoh ponte. Tunin nagal u lahdohna dingin nataona o atam joi, houbung jouse a ve vo, gal hahsat tan kiti nangen ahi. Ahin nagal u nakichang uva keima toh nakichang lou diu kahe. Keiman kahe nai, nanam diu, nagal diuvin tao kahiuvin, hiche ahi, nanam diuvin tao kahiuvin kiti hi, ipi kiseina ham ti hi, hicheng, lunggel, analyst, thil kholphu hileu hen, chule houbung cover na ve ba kona question hi doh u chu. Ipi naseina ham. Na, ibola chu kisim ham. Question, attention seeking statement hi chu. Tijong hi kimudoh jou lou hi chu sopite ho. Thil hi kholphu pouve. Chop le mat khote hiuve. Ihin sot jat jat uve. Mi kigong toh sela, amelmate lunggel jong left right akol a gal abol u hi. Eiho hi mu isei tha, thu isei tai thu thu jeng uva, aching khat in thu sei jong le conclusion ikhet pen jeng u, kum nga training le kibol hen lang. Ching thei le thu kithei jong, hing hanga um pa chun line khat a ichai tou tou ni sei na. Chimi hen kibol le so na. Atel ding hi bou ve, lhagao training bang asei e, atel ding nam nahiuve. Nangho nakitung thei pouve, keiman katung lou le nakitung lou diu ahi ti. Sopite ho, tua kasim chu. Hung uvin keima koma kihou ute. Na, nanam diuvin, nagal diuvin tao kahiuvin. Hung uvin keima koma kihou ute. Kicham ute, nagam u keiman thum nange, kei toh kicham masa ute. Kei Pathen in eikou nau ana hi in, June 2023 ti ana sei ahitai. Sopite ho, tuni tua, kum ni val jen, gal ihin bou nung uva, igenthei nung uva hi, imoh bou manchah cheh hi ngai e. Moh hin hin thei pouve. Ipi dinmun a idin u ham, tulai tah hi. Ima jousen phat anei soh kei e. Masang hina hin jong jong ding u ham, ahipoi. Tulai kalungthim a ho, lungthim a thusim khat ahung kilang jing jengin, ihetsau in hung vel seng katin. Mordecai, Esther bung 2 a kona bung 4 tokah isim a hile, Esther chu lengnu in Xerxes in akiven tan, Persia gam a chun, akiven phat chun, ama hin kakol a, Mordecai jong chu lengpan avaihom, gangvai puni khat in agong tan ahi. Ama tobang bang gangvaipo tampi ho chunga vaipo ding le thunei dingin Haman kitipa khat, Hethit mi ana gong kit e. Hiche Haman kitipa hi lengpan ahaosa jeh jong himai thei, alekha thet jeh jong himai thei a, tuni ahi. Athusim ivet a hile, nei le gou tampi nei mi ahi, very influential. Hijeh a hi lengpan thu apen, koi jousen, vaipo jousen jong Haman kitipa nakimaitoh uva, ahung keng le, nakitohna mong mong a chu nadilsu uva, jana, nakun uva, jana napeh ding ti thupeh anei e, lengpan. Haman chu nasatah a empower abol ahi. Haman hin hiche chu kiletsahpi in, mijousen abol chu kipah in, hinlah mi khat bou in ana bol pon, chu Mordecai kiti e. Juda mi ahi e. Hiche chu Haman in atohkhompi ho koma akousah le, aseisah in, Mordecai in atohkhompi, Haman noiya atohkhompi ho chun, ipi dinga jana napeh lou, nakun ji lou ham, ati ahile, ken Pathen tailou koma kun pong kate. Mihem anga kun ding kahipoi, Juda mi kahi, ati ahi. Hichea chun, Haman chu alunghang behseh tan, Juda mi ahi het kit ahile, khat cheh ama bouseh sugenthei a tha ding agot chu, apapseh in, anam pumpi a suhmang ding agot tai. Agot phat chun, ipi ti ham, lengpa koma, hitobang jat mi kidang tah jat khat aume. Nalenggam sunga hin mihem nam khat kithi cheh, gamkai jousea cheng sohkei aume, koi ho toh kilou ham? Koi toh kilou ham, Bible sim inge. Nalenggam sunga hin mihem nam khat kithi cheh a, gamkai jousea cheng sohkei aume. Hiche nam mite hin midang toh kitoh lou hel choncham dan anei un. Akhoh cheh in amaho hin gamsung dan thu jong anit pouve. Hijeh in hiho hi nahinghoi ding ahile, nahinghoi ahile, kalung teng le kaponte, ana tipeh in, tha chimit na dingin order ana sohsah tai. Hijeh chun Juda mi jouse tha ding nikho khat atepeh u ahi. Lha masapen ni 13 nin Haman in lengpa lekhajoh jouse chu akou khom in ana thot tan. Chua chun ipi asei ham tia ahile, lengpa asunga kisun chu, chun nikhat seh sung Adar lha ni 13 ni le Juda te abonchauva, ate akhang numei abonchauva, chapang tangkei a tha soh hel ding asei. Hepina beihel a tha gam ding, anei gou chengseu chom soh ding, ti thupeh ana hitai. Hiche chu Mordecai in aja in alung aheh jeng e. Sopite ho, eiho jeng jong chu, mi ijat sunga tha chimit ding kigo ham nahet uvam? Ni ijat? Ni ni sunga. Na, a Pathen teu toh kigo a, ni ni sunga tha chimit ding kigo le chu. Kasei jing in hiche chu May 3 chu ana hilou ahi. Amahon, 8 months from January. January a thupeh ana mu chu. A Pathen theng in thu apeh hitei ding ahin, lha 8 sung kigotna ding phat anei u. Lha 8 chu September, October hung hi ding ahi. Hichea chu amahon tua kisei banga hi, lha chu ni kei to ve chu. Kei suhtoh banga chu, amaho kigong tah a chal ding hile. Tua Shirui Lily Festival iti tabang uva, Moirang ham khat a, Phai ham khat a tohgon anei ding u, anumei chapang jouse u, akipuikhom ding u. Thal jouse, eiho chena mun jouse a koi ding u, pasal ngen um ding u. Ikigilou tah uva, eibol chah ding u, phai sunga um sese chu jang thei lou a. Koima kikhel to ding vei hel a, eibol ding u ahi. Koiman sei ponte, koiman sei lou ding ti ahi. Hijongle a plan chu nasa mo, ni ni kha a, vannoi a het masang a, kithotoh chet a suhgim ding, chat thei lou a koi ding ti tohgon ana hi. Hijongle, i Pathen u, Michael Vangkilei solpeh jeh u chun ima jouse a phot tan, abol ding jouse u abol thei pouve, amaho jong kiging man louvin, May kum ni chun aboi lha tauve. Aboi lha jeh u chun, eiho gamlanga cheng, Moreh hile, Chilai hile, Kangpokpi hile, amaho mi jouse chu ihen tang tauvin. Hijeh a chu phai sunga miho toh exchange ibol uva. Na, asanga sim kiti lai chu, sitna hilouva, ginchat sanga idon tiu le. Akigotnau chu kikhedel ahi. Hiche tabanga chu, Haman in jong, Juda mite chu tohgon ana nei kum ahi. Hia chu ipi ti tam, Haman amoh tou kit poi. Haman in thil jouse, soh jouse amu phat in, lunggim in, aponsil chengse ahotel soh tai. Khaodip pon asil in, lujang leibui kiloi in, khopi lailunga avahlen, lhasetah in aphong jeng jeng in akap in. Chuteng le, lengpa in lut agei a jong, khopang langa chun, khoning langa chun, leng inpi keichan a hung ana tou kit tai. Hitia chu kiphabep abol phat in, ipi ti am, pon setah a kisil in, khaodip pon asil in, khaodip pon ihet u chu na, khaodip pon ihet soh kei uve, anchang bek iti diu ham. Bora na. Akisil a, hiche a jong apakai ati lou, melse tah a, ama chu officer hi chu ihet u chu. Na, Mordecai kichi le kanga dinga, chulai a MCS. Na, Additional DC, IAS iti ho tabang hi ding a. Chuteng le, Haman chu, Chief Secretary iti ho tabang ho hi ding a. Eiho tabang. Tua, tu dinmun a chi dan le. Hiche officer pa chun, khaodip pon akisil a. Hichu aphai ti louva, leibui jong alujang a kiloi a, khopi lailunga avahlen lhasetah a um. Tuni kho in inam dinmun u ivet uva ahile sopite ho, ibol thei jouse ibol tauvin, min hi pat in, mihem bol jong ibol tapouvin. Hiche lai a hi. Officer kahi, kaching kathei e ti ho jong, eima ding bou igel thei uva, inopsahna ding bou igel thei uva, smart khet thei uva ahile ken vang kahi noi pouve. Ajeh chu, idinmun u hi, kichai nailou, dau kichai nailou hi. Nasatah a ikigel u ngai nalai hi. It's ongoing, achena jing thil ahi nalai hi. Ben, Mahatma Gandhi jong chu, India ho hi, British ten asukgenthei u amu phat uva chu apotna behseh a, lawyer hi chu England a law gasim a, smart khet khet a court asil a, hinkho mangpa chu ahung kilei a. Na, India van, khadi pon, khadi pon kiti ho kisil a, simple tah a, anampi dinga genthei atoh man ahi. Tuni kho in jong Ukraine gam hi Russia in sugenthei ding, suchimit ding ago in nasatah in asugenthei jing uvin, iheuvin. Hiche chu Ukraine President ihesoh kei uvin, Zelensky in akivan na pu mong mong le chun President vang a kivan lou chu. Na, simple tah in tua man a, White House a, Washington, White House a, President pa Donald Trump toh Vice President pa Vance toh toukhomna jong chu, atisa toh lut a hile Vance in jong Vice President pa nei noise uve ti chu. Ka gam pumpi u na noise uvin, chulai White House a hung lut ti chu smart khet khet a pon na in sila na hung lut ti ham. Na kichoh jou lou ham, ati nalai. Na, asuhmol pou hi. Hinla aman anampi pohnatna ahet jeh a chu smart khet a um chu nom lou hi. Aman asei in ka kichoh jou nai. Nei jong ka nei tina in jong le, galung sung sia hi. Ka coat suit ka ah lou ding hi, ka nampi ho ka thoh u na vetsahna ka bol nai ti. Sopite ho, kaching kathem e, kahaosa e, kanei soh lou, tuni challenge kahin bol nom uve. Ipi bol uva pha ham, imi sa teng le. Eiha ti bol kigel diu ham. I future u hi, eisugenthei ho hi, eiho ding phatna mong mong agel lou hi chu. Hijeh a hi, ipi kabol thei ham. Sum hung kidon phat le bou. Deh thei thei a, deh a, hom thei pen a, pi a chu pha hi na. Chikal balai ipi bol thei ham imi sa te dinga. Ibol bou ve kati pouve. Avat um am ti kigel u hi. Kum ni avat tai, ahin tai. Ahahsa genthei, anasa jong itam uve, vaichatna jong aphung cheh cheh jing e. Hijeh a hi, tuni kon keihon jong, Mordecai group kati uvin, Mordecai in chan, Pathen in, eima tah jong, thengsel in, sei in katin, ibola chilai a um ham, tu masang jong chun WhatsApp group khat a chun, group ho a leng le le jeng in. I dinmun u hi lungden um tai, doctor hon Pathen thu sei tauve, nam sepai hon pastor na tong tauve, khamna thei bol hon lampi asem tauve. Dia mo? Pastor hon politics thu asei e. Na, status a kikoi khat kibong ja le le din na. Adang sese su ti ai vang doctor hon ati khu di lou chu. Pura la man thei lou diu hi chu na. Doctor hon ati ai le. Doctor pa na ti le kei kona vang chu hi mai thei hi chu. Kei Pathen thusei jong kahi poi. Athengsel a, pastor ho dinmun khel jong kahi poi, Pathen in sei na tia, inam piu ngailut jeh a in sa bou hi na. Ka dinmun kakihe e, katoh ding jong kakihe e. Phone khat hol loi. Sopi Michael Langjathang ging jong. Pathen in eingansena hung soh kei hi, ibol bol in kibol e tia ipai sei peh e. Chiva kahung ding in nom nai sai lou le na. Hijeh a hi, imu mo tou mo le va tong ji Pathen in, inam piu ngailut jeh a. Hetna themkhat ipi ho kasei doh ji e ti jeh a idin sah jeh a, kanoh kada tong ji bou e. Sopite ho, kei politics bou kahi pon, abang khat le, vote hol, MLA bol bol nahi jong le kahi poi. Ima ban diu Pathen chihna imun, eipeh na kona hi, ima ban diu kavet ahile. Pathen lhagao ding nahi, ma pha bou va, iche ngai ngai va, iche va hile, maban future um lou hi kamu chen ahi sopite ho. Kinepna dang um mong mong lou hi kamu chen ahi, thip thei kahi lou hi. Hijeh a hi, kanopsah ding lai jong, tia hi. Kigim bol kahi in, kagim e kachol e kati pon, kabol be be nalai ding ahi. Ipi kabol be ding um am, Pakai. Tia hi kadoh jing ahin. Pathen in, nasang kivai sauvin, ajeh chu, kanam miten, kadei den ten, kavilna, kihet mosah tampi um nalai. Hinkho nom nom in amang nalai uvin, officer le kathem hon jong, amaton cheh kiboipi uvin tampi hon. Kakouna ho ja thei pouvin, keima idon se pouve. Hijeh chun, nanam ngailutna pa le, kahin vilna, hettheina dingin, hiche chu koi tani tia, kalunggel a iseipeh pa chu, phatah a taona kinei a, kahin bol jing ahi. Phondohna kana nei tan, nei deisah uvin, hinge ti chu kanom mama jeng le kalunggel a, koi jo, thupi jo am. Nalungsunga thusei pa thupi jo am, chilai a taona hung ho thusei thupi jo am ti. Chilai mun a hung ginga, evangelist nun jong. Hinge kihoi sao ta, ta hi ti jing in tia hi vel thum langa sei man e kakoma ding ahi. Nei deisah chu na, ka inkote jousen jong ahivanga Pathen in ajeh nei a, samhoi sao ding a eikoi ahi. Chuna hin, khatvei ni jong chu nam ngailu Gollhang lekha them phasah pi in phone uvin, kahin kimupi nom uve, tiuvin, okay, kimupi ding, kimu ding ahile, Pathen lhagao pilna mun a kimu diu ahi, katin chilai mun a phone kah khat le kakihou uvin, aching thei kati jeng uvin. Pathen ivilna pau hi, avel u ana hethem lou jong tampi um uvin, ngailung kei uvin ahethem uvin. Chuna hi, kingailu tah in taona toh kikhen uvin, kakithujah jing uvin, amaho jong tampi hon tuhin ken lungsam kahoi sao ding ahi Pathen in eivilnau, eingailutnau kilahna ding le, vannoi in ithohgimnau ahetna ding. thil ni ahi hi. Sopite ho, eiho hi, i dinmun hi vet ahile, tulai tah hi. Insunga mi khat hi, pao theilou khat um a, ucha lah a hi. Adang jouse hithei, akam bouseh pao theilou. Hichepa chu a u, asopi hon, aneh ding jong alahpeh u, asuhgenthei u, atohsah u, minseh jouse apohsah sah jeng u. Amahon alou a dinga amosah sah jeng u. Aman, aseigot, anupa koma aseigot le la, seithei lou. Genthei tho tho jeng tabang ahiu ahi. Lungset um tah ahi, hichepa hi na. Hiche chu aman, ijat in insunga kitom in, ipi sei jongle, apa nu le pan, athu lahpeh lou ding jeh chun, a insa inlang ho koma, nitin a kimanchah dan ho, vet dinga poimona, adih jeh, ahe ho koma aheilou, tilou, thil dang aum tapoi. Ajeh chu insa inlang ho toh insunga thilsoh, inlhangte thilsoh jong chu tampi kihe ji ahi na. Kihet vanga, chulai a, panpi mi nei hung thum lou va ahile, apanpi jeh lou, aga kitum jeh lou, tum um ahi. Chuna dinga hin, Pathen in ipi jeh a, samkoi hoi sao ding, pasal hon, Kuki Zo Pasal Association tuni kho in. Samkoi hoi sa kalunggel a hung tai tunai sala, chun kakihou uvin ahi ahile. Kahung che cheh uva ahile, tu Pathen in ipi bol a hiche bol in ati ham ti chu kahe chen nai poi kati hi. Bol in ati jeh a kabol a kaphondoh ahi, itia manchah ding vang kahe poi. Hinla, kasei, gollhang khangdong ho chun, program sem u tiuvin, ichapang khangdong te hon jong, nationalism, pasal hon jong, nam ngailut jeh hitapouvin, khankho nunkho hitapouvin, mo hi nahing gam tauvin. Program khat sempeh a, nam ngailut jeh thu ho hila, cultural thil ho jong hi kanom uve ati ahi. Ken, hinge, apha in bol ute. Hijongle, apatna hipoi, nam ngailutna ding ikihil, ikihil uvin tam vei ti sei uvin hijongle, ingaichai le, abep bep ana hi ji. Tuni kho in ken sam kakihoisah ding kahin ti nia pat a kalunggel jong ajat chom in. Nam kangailut e kati jing lai kangailut be cheh in. Katao teng jongle, Pathen henga, kanom a dinga katao chu agin behseh in. Kathasetna ho jong chu, thanopna in, kaha kapen kabol thei. Hijeh chun, nam ngailutna ding kihil nom uva ahile pasal jousen, lunggel thei jousen. Sam hoisah lou in lunggel kidang intin, hang jong hangsan utin, chuteng le, nikhat niteng le phat hung chin tin. Jat dang ten ahin mu phat teng jongle. Ipi jeh a, pasal, Kuki Zo chate jouse khu sam sao ham ahin ti uva ahile. Ithusim u chu aumsa ahi. History jong inei tauvin, tunai cha thilsoh jouse jong min vet dan a ibol ding se, mihem bol a ikibol lou ahi. Mihon eiseipeh ding lou, hela, genthei hiu ve. Ti hin kaseipeh. Chuchu, tu tadi hin, ache jingin, jan lhah mama in jong, mi tampi sa in. Ka group a hin join, sam kakihoisah te. Ken invite kabol vang ahipoi. Amaho lunggel a hung hung thil ahi. Chuna hin, kinahna ding umlou hi. Nampi ngaina le vision nei a hin koi man ding uva. Ikisuhgim man uva ahile. Isam um sao a, ahilou le, ima ima kibol gim a, ihung tao teng le, WhatsApp group a inam nam isei ngam talou hi. Ilunggel jat soh ding ahi ti vang ka sure hi. Pathen in, amanchah dan in henlang tin, chuchu. Pathen a kona hetsahna, kajui a kahet thil khat chu kahin phondoh hite. Hiche toh panin, sopite ho, tuni kho in, thil jousen phat anei in, ichan geiya, kaja le kanam, katu kachate khat pa ding, kangai poimo am. Alhagao huhhing channa ding ichan geiya, kangai nam ti hi question. Lunggel thei jousen ikidoh um a. Kidoh phat ahitai. Khatna dingin, tuni kho in i future u ipi ham, sopite ho. Tunia kasei hi, inam pumpi a dinga kasei hi. Chulai a um hon, chalo di dan, bol di dan, hepu face jong ima jouse heu vin. Eiho a ding koma thusei phat ahitapon, ahelou ho dinga het dinga, isei jing ding chu Pathen mopohna. Nangho atahsan ho jal a namu katun ding ahi tia ahile. Bol ding inei uve, homework inei uve. Itao jing ding u chu kalval a jong bol ding inei uve ti kigel u ngai ahi. Hijeh hin, mo to thim thei hipouve, imalam jousea bol thei chan ibol ding ahi. Meitei te hi, itobang hiu ham, number one, ihet u ngai. Tampi in hesoh kei uvin, hinla. Ken neocha khat kei mudan ho kahin sei ding ahi. Eisugenthei amaho hiuvin, ipi lunggel anei uva eisugenthei uva mi hetchen lou uva ahile, ijo khat teng le amaho toh kikicham a, mo hin khom thei kit ding a kigel kha le kigel thei mai thei ahi. 2023 March, February lha chun, health camp kache uvin, kei JNIMS a katoh lai hin, doctor thum, Meitei ho toh kache khom uvin. Saikul a kache uvin, kahung kile lang uva, kadong in. Chulai tah chun, ST Demand Committee a asei lai tah u ahi. Doctor ho koma chun kadong in. Thinglhang mi ST status hi ding natiu hi, nanoh mong mong na uvem tia mi thum chu kadoh ahile. Kanoh mong mong uve. Ajeh chu chilou upai dang aumpoi, atiu ve. Hiche same question chu RIMS a 2000 to 2009 kikah a kaum lai a kaloi ho chun ajah nom lou chu. Chulai a chu ST demand ve tiu hin, amahon neona kilah chu. Thinglhang mi kiti chu hao tiu vang mi sel chu na. Kisei sao leu le khang masa langa chu pupa te khang a chu, a in uva ko, tuisa jong adon ding amaho kona insunga lutsah lou vang u ding na nei chu. Thinglhang mite hi. Na. Ichan gei na mu nei hoi ve, economy ahung hoi phat a, themkhat service hoi nei uva in chen thei le tua in uva kilut ham ham hi. Ahivanga kipol thei thei lou chu. Vetnepna inei jing u ahi na. Hiche ho chun tua hi thinglhang mi kahi nom e tiu va ahile, alodoh sao nungneh mihem ahiuve kati nom ahi. Hiche chu ipi ham ti chu koi hi seilou a ihet sao e. Lodoh sao nungneh chu ipi ham? Sei ngai poi na. Chuchu hin tin, chukit teng le, chu koma chu, chu March lha chun, operation JNIMS a kanei uvin, nga kanei uvin, thumvel kajo uvin. Ka professor pa toh kakihou uvin. ST demand tiu hi nabol khel uve. Ajeh chu, gamdei jeh a nabol bol u ahi tapi jongle. Na demand hi nangho dinga phalou ahi. Meitei te hi nakhangtou mong mong tauvin, ken jong kahin hotcha uvin. Tuchan a nakhantou pau hi, keiho thinglhang miho ding hin gel dong dong uvin lang, keiho khat na ding gel uvin lang, kading uva thilpha hin gel leu chun, ikicham diu lungtah hin koiman thei u ahi. Keiho jong khangtou le khatvei teng le, ikhantou nau kipah phat le keiho lah a jong hung chen thei diu, category khat a jong thei diu ne kana ti. Amahon vang, thinglhang mi hi ding, ST hi ding, ama jong chun ST hi ding chu kanom mong mong e ati. Chua chu, ajeh chu tu kachateu, chenna ding, gelna ding nanei lou diu ahitai, kum phabep jou le. Hiche amahon akihil tin sao ta chu. Ken kasei in, tun salai pale kakiuvin, apung pung in ahung kihou uvin, thinglhang mi nahiu va ahile. Thinglhang mi lungput nahin nei ding u, nachateu hung thase ding, ichan gei ham a quota nanei ding jeh uva nahung thase ding u. Nahung thase ding uva le chingolsah nahung tam diu. Phaisung neocha khat a hi nakinah tam ding u ahive. Na future hoilou ding ahi, thinglhang mi status nabol ding nabol khel uve. Tu jeng in jong veleu chun, medical college inei uvin, university college hoitah tah inei uvin, ima jouse hi phaisunga tete ten naheng uvin, thinglhang mi ho khatcha nei kipouvin, keiho kalung alhai poi. Thinglhang mi status inei jongleu chun kagam uva nahung chen theilou diu, kahung chensah lou diu, number one. Keiho kahol talou, anina chu, thinglhang gam chu chen chu asai nahung jong nahung chen nom lou diu. Chusanga chu nachateu tua hi nabol pouvin, Meitei te hi khasim nasa hi chu kidang hiuve. Jingkah le, matah school kai le mo, nilhah hung lhung le, chateu cha adon sah uva, tuition athah kit, athah jou le, maths tuition jou le, science a mun dang a pui kit uva. Hitia hi chate hi chu chom ngam lou a lekha sim chu. Machine banga na atoh jing chu. Ajeh chu, akiha bol lou uva le service amu lou chu. Thinglhang mi hung hi le hung thase diu, athase phat ding le future le hoilou chu kasei. Kaban sei sei le, kidang ni ko le sei chu. Hoiya nasim doh ham, eiti chu. Kichai ta chu, tija tho chu. Thinglhang mi nahung hi diu, apung punga nahung kikhet diu. Tia chu nahung mo ta jong, nakina diu phaisunga hi kati chu. Kichai chu. Ama chu Laishram, Pung Laishram hi le mo dinga chu, hung let pen pen hi me hi ta. Keiho jong masang in chu kana kina nauvin, tulang langa hi kahung khantou phat a kina talou bou kahiuve, nasei chu ati, ati chu. Chuchu hile, ven sopite ho, future hi, amaho ding future bright deh lou hi. 2023 kum kichai lang chun, thusim khat ahung kit in, Pathen ging mi tah lawyer khat, kha si so khat aum in, Shillong a. Ajipa hi Marine ho hi. Ajipa best friend chu kei dinga ka pu te khat ahi. Khatvei hi ahin phone in, chulai a Pathen In lhagao in eidilna thu ho, kapu pa koma chu kana sei jing jeh chun, kahet nom dingin agel in ahin sei. Khatvei ni jingkah chun, lawyer nu hi jingkah asei office a masanga taona kiman ji ahi. Jingkah atao ahile, akap lha jeng e ti chu ajipan aseipeh chu. Ibola kap lha ham ati ahile, ibola kap jeng ham ati ahile, katao ahile, kalungthim a Kuki tia dinga katao ahile, genthei lai tao hi nama jong ilungset thei jeng u chu hin ti. Katao ahile, vision eikipe ti chu, vision a chu ipi ati ham tile, phai sunga hin thisan tampi along e ti chu. Thisan tampi along e. Koima dang thisan ahipoi, Kukite sugenthei te, sugimte thisan ahi. Amaho kah a hung kina ding hi future in aum e. Kukite chu amaho dinga ale tao hi angai ati chu. Koima koma kasei lou a na. Amaho chung thu kasei jeh a tuni kasei. Hijeh chun Kukite chu hin amaho ale taopi ding hi, Kukite dinga tao u chun chi vision chu aum ahi. Tuchan in vang mu thei lou ngai pon, hijongle future ipi ti ding ham vang chu sei thei pon, Pathen thuphon ho toh ipi na hile vang. Hiding in ginchat lou. Tulai jong jong helou vang uva chu, amaho kah jong chu kidil to, kimat to hi um jing e, Arambai Tenggol toh thingnoi mi ho kikap kikap ti ho hi na, helou vang mi tampi thi u hita. Tana kaloi hon asei jiuvin, Impact TV kiti ho, Imphal sunga TV ho koi vel ahile kavet nom ji poi. Thu kap kap ho jouse uvin, amaho thu jouse uvin, mihem khat cheng ho vahsah ti chu. Hijeh a chu mi ati jongle kisei lou. Na, Burma gam a mi jat dang ati jongle, eimi ho thi dan a kisei uva. Hitia chu kihet jeng ahi ti chu. Chuho loi chun iti cheng khom ding ham sopite ho. Tuni kho in gancha ding nei ding uve. Chuna hin, amaho hi tabang toh kilou uvem, ihe tauve, alodoh sao mi ho toh kilou ahiuve. Hitabang chun lunggel pha pulou ahi, number one. Eimi ho chu, itabang mihem ihiuvem, tu dinmun u hi, ikihet uvem. Janhi lah chun, khatvei lah chun, kalungthim a ahung ging in, thusim khat, neolai thu. Neolai hin sun teng le, sun khat hi kanun. Nilhah a cha kihon ute tin. Ya cha le tu, gakap tan, iti. Gophel kakimat in, kaloipa toh. Ka in mai lou va lhale le, ko hello be a um, a cha lungmong sela, neh kihol a cha, a cha le pa chu. Ka doi toh chen ka kap a le alha ka khai. Alu ka doi hin alha ka kha chu. Alha ka kha chu, alu kha len kisai a, thia ka kimat ding chu. Alha ka pa na sa, ke, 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 tia hei ta chu. Compound sunga chu hei le le in noi la ko hei ka del hon chu. Ka loi le mo ka kikou ve, pi vang ka del u. Ka mat got vang uva chu chaichen a chu compound a kona mi le hei toh a gamla a kihing so ta chu. Ka tha bu ta lou chu, ahivang a, ama ha po chu, na sa chu. Ni khat chung kile ta lou chu, ni ni jong kile ta lou. Ni thum ni a chu kihung kile ta chu, a cha chu na. Ni an kihol hol a hile, ani an ma chun kihol a, o la hung ngai che, ka compound ma hung lut go ji. Chiri chiri tia tui pi a hile hung thei ji, nung jam ji, hung thei ji la. Ni an cha di pi a du la du mama a la kicha. Na. Ni khat ni ni tia chu gip gip a, a chai chai na chu gim kil ba ba hol di he lo pa na, hung lut a. Chang pa hung ne. Tia chu ima ka lo lo, ka mo ve. A tui lai lai ka pe. Cha chu jam doh kit, hung kit hung nai lou. Ani ni jou a, kolbu. Ho ko du di si du chu, tui tui di ka kap pi a hile, hung jol kit a. A gila hung kai ta chu ni ha. A gila hung kai phat a ipi tiam ka sim jeng na. Kilha ta lou pi. Na, a future chu he lou chu na. I kibol a. Na. A jing a kai nia mel a kilha. Na. Tuni dinmun hi chi toh i kilona chang lou dinmun a ka mu hi so. Gancha del a i kidel a, mong se a i um lai ta i um ta. Hitabang a i kisugenthei a, i hung kidel cheh nunga hi. Tulai hi, aning a koi a, ai ho toh kihoupi, kihou ding lunggel nei ho toh kihou chu a cha. Na, a cha, kisudim a, anehna ngai nung lungbul a nung chi pa chu, ti te ding a, chai na. Asei jingin, lamkai pakhat koma jong. Pathen in hiche tangpi ho toh chengkhom talou dinga eipuidoh ahin. Hiche toh chengkhom ding hung igel thei uva ahile, Pathen lou hilou ve. Against the plan of God. Ajeh chu chehsel ahi, sopite ho. Hiche gal hi eiho gal ahipoi, Pathen in aumsah, ajeh nei a umsah ahi. Hiche a chu ama lunglam hi ngol chu thupi pen ahi. Thil ijakai bol thei na. Hiche chu i dinmun u kihet u hite, acha kisun ahi. I genthei ding u, neh jong sum jong lom cha cha ipe ding u. Na, chidang tha ngaina ipe ding u, hetna hi bol chu. Ka lamkai te, i het u ngai hi na. I lut nge nge uva ahile, ma tha na chu u hi, future um talou hi. I hesau te, gancha milai ti moi bou hi. Masanga bou ni bang a i mu nem tauva, tua hi iti hi thei mong mong ngam. Plus one mathematics jong hi bou, plus minus, simple logic ahi, hi thei thei hi. In mo ngaidam uva, lamkai ho kingaidam uva, thil hung pha jeng ding ahipoi. Alamkai sei ngailou dimset, pha kichoi dimset ahi sopite ho. Lutna ngam ngam hi talou hilou ding a. I lunggel a jong koi pou ti. Hinge, i sei tauve, lamkai hon. Pu Amit Shah in jong asei in, ahi, September 1, 2023 ni chu ipi ham. Hetpun nahet ding ahi. Koi in jan in het uvam. 2023 September 1 chu. I het diu chu August 11 hin kahe in kum 100 gal i do jou nau celebration i nei u, 100 days of resistance. Ti uva, nasatah a i lou uva, i kipachat ni uva chu. Pathen lhagao i kisuh lungkham uva, nilhah a, Pathen lhagao hung a. Tuchan gal kasat diu hi, nangho hatna sat ding nakigel uvin. Kahung bil talou ding nahi, nakisat diu hi chomkhat ati chu. Chuchu August sung sese chu tina le manna i nei uva, Burma jong LS Mangboi, ho ho ti tau chu. Thawai Kuki Village a jong, chapang thum jong i thiu. Na, hiche a kona chu, lhagao bilna hi 29 a hung um kit ta chu, 29 a chu hung a, ipi sei a. An ngol in i thum tauvin, natao angai, anti ta chu. 30 a hung kitao, 31 a hung kitao, 31 ni a lhagao bilna hung kitao, hiche nataonau hi ngata hiuvin, hiche hi namanchah lou uva lenpen in napot jom ding diu ahi tiuva, tunia nikho isim u hi August 31 a pat a kisim u chu. 2023 ni. Nahet uva? Kimo bol bol lou pi chu, evangelist teni nasei jeh a kibol hilou chu. Pathen lhagao in hiche taona hi ngata hiuvin, na ama mei tu jom jing un tiu. Ama sei ngai uva tuchan hi don uve, jan hin Pathen i thangvah uve. Mihem chu pe hile, mi ni mai kichai diu, i bol jom jom lou diu hi, sopite ho. Ei thupeh um a, thanei pan thu eipeh uva, thahatna jong eipeh uva. Nangho nam mite, mi louchan nahiuvin. Hiche taona najo diu kahet jeh a, bol in kati nahiuve, tiu chu. Na, Pathen in eihet soh tei uve na. Namitmo vang uva kalungset thotho nahiuve, tiu. Oh. Hiche lungnem a ding khat cha hung ngai sopite ho. Pathen phatna isei uve. Hiche chu, 31 ni a taona, an ngol a i tao chu ken jong kahet lou chu. He pu holoi le aloi le pai ho khu, ama noiya holoi khu, kei kaloi kapai tampi um chu, salang kalang ho jong. Update chu kaja jing. Ahivanga hiche secret hi chu na pu, koima naseipeh lou chu, Delhi a hung kihou chu. Ahivang September 1 ni a chu, UT toh, UT with legislature Puducherry tai kiti pa khu. Submit ibol, September 1 ni a, accepted na, interlocutor pa. Accept ana hita chu na he pu. Hijeh chun, he pu ho seidan hile, the ball is in their court. Na, central government te accept abol tauvin, iti nei diu a amaho, kinga ding tia chu. Kipah tah a kile chu. Hichu an ngol ni thumai tah a gao ni kiso. En kihelou chu. Na, kihelou, ani banga, September 1 ni a chu, hichu kum kihe hi. Hichu chu Pathen in thudan ahin, ahinla, phat ahung che che kit tan ahile, tunai cha chun President rule ahung kiphon chun, akiphon ni mama jong chun, Home Minister pan asei in, Kuki Zo chate, Manipuri keh thei lou ding, Union Territory pe lou ding ahi, anti kit ta sa. Thangpong a sei. Chuphat in le, Kuki Zo Council of Delhi a gache uva, interlocutor pa kimupi a le, jang pet a mo mai a, UT chu hithei lou ding, separate administration hithei lou ding, Manipur keh lou ding ti. Chujou chomkhat a hi, tunai cha jong, Pu Sambit Patra, North East General Secretary for BJP, pa jong hung a, i gam uva jong hung a. News press conference a jong asei, chulai a lamkai ho koma jong, public koma asei. Central Administration Manipur integrity hi kihet u ding ahi, ti chu jang pen a sei. Akihoupi, achadon khompi ho toh kakihou e. Chuchu jang pen a sei ahin, chuho jong chun, ahi dan a, accept dan a koi uva. Tua hi, contract bol, boipi doi. MLA, na, election hung um ding, gal vet loi a chap thim thim jong mi kihe ta. Give up. Na, asei sei chu okay tia na gel kihe ta. Ajeh chu, amahon ahet lou chu, chulai a hi, Pathen pilna hi, agil jeh ahet lou jeh ahi. Na, tuni kho i sei sei jeng uve, i gam pumpi u vaipopa hi bola thi ba, i ho sung thu sei lou, Manipur jong khat vei cha jong hung ve lou ipi jeh ham, Prime Minister pa. Na, gel khom sei chu na le. Mun tin gam tin a kache le a, Peace Prize ho jong i wan jong le san na lai, i bang a i ho hi, i hung tai bang sa. Ajeh tampi um, ahivanga kati pen chu, a Pathen pa, eiho Pathen a kanchom jeh. Chulai a, a Pathen pa chu, India pumpi a, Pathen lah lah, amaho Pathen lah a hat pen pa chu, el thei le vai kikai a, chulai a, eiho keng noi a, chotpha a, ahung um chu. Thil pai hilou. Eiho ni helou vang hi, ama ei thil kichat bou hi bou hi. Ajeh chu, eiho dinpi pa hi ahet chu. Ama chu, lhagao mi chu eiho a sei ding a jong chu. Lhagao mi, chuva a Pathen pau chu nasei in, kei eiho lah lah, most loyal. Kasei ngai pen, kadei dei bol pen chu ama, keima chulai mun a katun ahi ti chu. Katun na chu adang ahipoi, India gam pumpi a ho neocha cha ho sumang ding. India gam pumpi kei bou sei ho hen ti kadei ahi ti chu. Hiche ama khu chu katun ahi kasei sei bol ahi ti chu. Na, hiche chu, eiho hi, ama noiya ho, akai kon le lai hei le, bau ama in le, abang na lom lom le, a Pathen hi banga din tiu pa. Na, a Pathen khu banga hara man jeh he pouve te nuisat tu bei pouve. Sopite ho. Hiche pa mama chun, eiho chung thusei dinga Pathen in. Na ngailu diu mi khat kahin tun ding ahi, June 25, 2024 nia sei a chu, 26 nia US presidential debate, first US presidential debate a Joe Biden toh Donald Trump kinel banga. Nangho chung thusei ding mi khat kalhendoh um tai, na gam vaipopa, pumpi vaipopa sanga avel uma kanei jo khat ati ahile. Ajing nia debate a chu khat pa. Joe Biden chu sei ding helou jing chu la, bu sei a vei toh o jong soh toh. Poisa nang ja toh. Ken kicheh sela kana gel jing. Ahung kaidoh ding a jong, kathei bangin, tundoh ding kati pa chu katundoh tan. Keiman, katundoh mi chun kalung lama bol ding ahi. Nangho na ngailu diu katundoh peh ding ahi ati. Sopite ho, lungneo thei hilou nau kasei ahi na. Chuchu November 5 a election um a, second a result kiphongdoh a, Pathen pa November 14 a chu, 2024 a chu, ahung phondoh kit ta chu, katundoh tai, ati a, January 21 a Pathen in ahung vil a jong chu, avel a sei kit. Na chung thu sei ding u, na ngailu ding, katun peh peh ti. Hiche pa chu March, February 20, 1920 a chu. Eiho gam pumpi vaipopa alom dinga kache a, Houston kiti US muna India mi stadium a mi 50,000 India US American, Indian American hon program khat abol uva, reception program Prime Minister pa ana ngah u, US President pa jong invited hi a. Prime Minister pa chun angeina banga chu pung khat khat val thu sei hi angah thei lou. Athildoh aboldoh ho jouse asei soh kei tin athupi pen a sei chu Donald Trump chu my friend, kaloipa, kagolpapa ti ti jing chu. Chukit teng le aman asei kisei phatna la anei khat jong chu Jammu and Kashmir jong boina um jing ahi, keima vaihom sunga hi Union Territory nia kakhen doh a. Hitia hi chamna kaumsah e, tia la kisei phatna nei. Hichun avetsah ahile, gam sung gam tum ahilou ahile, state khat sukeh inge ti nom ahi jongle, government anop ahile hithei jengin, eiho jong eipeh nom uva, alungkot kihon hile abol jeng thei e tina. Akilah ahi, asei doh ahi na. Chuna dinga chun, thil umdan chu vet to le le Pathen in jouse ahei to in, tuchan gei in amani kiphut jong hon in apang khom jing pan in. Hiche toh kibon in, sah le lang a, China influence aum tan, Russian influence aum in, Bangladesh problem aum in, Myanmar problem in he soh kei, geopolitics kiti hi chu jouse hi. Thil ho hi akihot le le jeh hi, Zakai bou chu Pathen ahi. Hun tah hung hat ding deilouna jeh in, Pathen pa in hun tah suhnemna dingin, hun tah hatna jouse a tunai cha chun earthquake jing ding nasatah a um sai, mi 3000 val athi sai. Hiche jing ding pa ma ma chun, chun a president pau, a hun tah lamkai pau, palace, a in ma ma chun, agih khen peh hi. Alei kit jeng hi a in pa ma. Na, Pathen natoh hi. Zakai hi Pathen in ahei toh sel in, thu kisei ho jouse le, akipehna ho, akoi lhung thei ding mun in Pathen in Zakai ahei toh ve. Hijeh chun, mihem mit a imu lou, ganhing vel a, ei kihou lou toh, ei ho cheng thei toh ve. Kicheh sel he Pathen in bel diu, ilungnem diu poi. Sopite ho, na ka ding u te, sot to ta ve. Kahin chai pai ding hi. Ka sot sei val tam, ka ngah ding tam. Sopite ho, abang kong le ka gel jing in. Eimite hi, mit mong mong jong gel mong mong in, Kikim kiti mi ja nong bang in sei. Kikim min ko jouse. Kikim atam. Lun, Kup kiti ho lou hi, China ho na man kit chau. Na, imin u hi kidang ahi, sopite ho. Imel u jong. Na, Singapore ka che a chu, "Where are you from, sir?" ati uva le, "I am from India." "Really? It's impossible," ati. India mel i put lou chu. Ka sei nom chu ahile, imin ho hi hoiya hung kon ham. Hepu hoiya hung kon mong mong ham imin sah dan le, imin ho Kim, Lun, Ching kiti ho lou hi, South Korean min tama tam chu. Na, hi a, na le. Kim tama tam, i kisei poi lou pi chu, ipi jeh ham ka ling pa um ni chu. Ling ko na vetsah chu kei gel dan ahi. I lunggel u dih po po henlang, i attitude u dih ahile. Thilbol thei tah, talented South Korean ho banga khangtou thei ding, thilbol thei ding ho, power i nei chu. I ho nei kihe lou chu. I jin pa ni na, i chan mak ta chu. Thilbol thei. Min hoi mo um lou chu gam khangtou China ho loi, ho min ho jong i chu. Ati ahile, bol thei tah hi. I lunggel diu poi, i jong le i ho hi. Ka sei, eagles. Na, muvanlai khu, atui khat hi, api na keu in ahile, anou hung keu tan ahile, anou ho toi a toi toi jing chu, muvanlai lam kikeu lou lou na. Anou ho te la del, len di ko mong mong lou hung let chan gei a, na, ni khat hi muvanlai chung na le na ahile, api koma chu, "Hello, chi khu ipi ham o len sang khu ka len nom e kei jong," ati a, "Chi khu muvanlai hi, eiho leng thei hi po ve," ti a thi te a. Acha kia thi tai. Chuti bang a hi na, eiho jong hi, i lhoh po jong hat ding, bol theina jong i hao diu. Na, chi kihet lou jeh uva, poison ngen i neh uva, i hoina jouse suhchai uva, khaini mo uva, talap i mo uva, ko anen bong cheng kan chap hi na hin chu la. Na, South Korea ho theng chit chet ding, koiman kham thei bol lou pi a. Dam theina dinga, nia khat khat tep ji tu dia na. Eiho ni tep bula mol na dinga i tep ti. Ko ta te. Kei vang kati bo nem te hi te hi na. Ti bo ai den kei vang ba. Kum jouse a Pathen in lolhinna eipeh uva. Sports lam hi hen lang. Lekha lam hi jong le kha kha ma na. Amun muna officer. Mi noiya i koi lou chu. Hiche jeh tah tah hi jong koi si bi boi jong sia oi chu. IAS, IPS jong i tam na. Pathen bohna le, hitheina vang hi nei ve ti hi. Kamu jing e. Tuni koi in, abana, Meitei te koi hi he tauve, eiho dinmun hi he tauve. Eiho dinmun hi, acha kisuna, kijol jol tabang hi, eiho tu pe ta hi. Kihetsah diu hinam, kihetsah lou diu ham, eiho khut a um e. Hiche chun, keiman, kadoh nom khat um e. Eiho bung, houbung, houlhacha le houlamkai ho koma question kadoh nom khat aume. Tu dinmun a hi, i kikholdoh ngai e. Ipi i tiu hitam, i mi sate diuva, ipi future kinepna i pe thei uvam. Atina kona. Bible isei jing uvin, neo a konin, tahsan, faith. Faith kiti, belief kiti hi athupi dan hi. Na, Bible a ipi toh kitekah ham, ipi nabol thei kiti vang. Ankam mupi. Na, natahsan chu ankam mupi hijongle. Ipi asei a? Hiche molphung hi, twikhanglen a kile lut ding ti jongle, kile lut jeng ding ahi. Hoilai mun a kisun a, Matthew bung 17, chang 21. Oh, Matthew bung 17, chang 20 na a chu tahsan thu kisei. Atia hile tuni kho a hi, ven. Eisugenthei, Meitei hon eisugenthei nau le eimu nem nau hi seilou a, hetsah jeh uva hinga kaseilou ahi, athangpi lou kasei hi. Achuti ahile, tumasang chun kasei tan, idinmun u hi, imalam a iche jongle twipi um ding, twi a kiphum thotho ding, inungjang got le, thilha pui ding, ichai dinmun a um tauve. Suna di helou ahi tu ding. Bolthei bol, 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 bol. Achutile, houbung, houin ijat isah uvin. Pastor ijat inei uvin, doi kipe uvin, soma khat kipe uvin. Isei sei kingai uvin. Ipi ti mong mong ding ham abana. Hiche lai jong pastor le Pathen lhagao veina tahsan ho kaseina hilou ahi. Tuni kho a hi, amo um um ho le, sei ding helou amo tou tou ho kaseina. Tulang hi koima jong adem ngam lou ta chu Pathen thu hi na, hiche lai Pathen thu na, ei vang a, pompa hi ama da ti. Dem khat, tahsan khat, um mai mai khat, mi cha lou vet mai mai, thusei jong seilou ding, thupha jong seilou ding, koima jong kinah lou, mi bol ngai ngai bol, iloi mu le pai. Na, ija cha nei lian mu le pai. Chuchu hithei ponte. Nami nasateu kagenthei tau, future kanei tapoi. Tuchan gei Pathen henga tahsan ahi ti pau hi, tu chunga exercise bol ngai lou ham. Pathen tijat kai bol thei nati uva le tuni kho a i Pathen ngai lou, kati chu. Chua Pathen hinna um nom lou chu min koi kati mong mong hi tiu ve na. Hiche hi i thet uva, i tei da uva hi jong chu kitante. Ahivanga suhna ding helou na mite ko, te hi ipi na lopi to uva. Na Pathen mi ijakai bol thei nati pau chu na tahsan jou hinam? Ka tahsan jou diu hinam? Ahilou le nasei mai mai a isei uva. Thil asoh dungjuia, o, Pathen pasa asoh ahi tia ikitep kitep jeng diu ham? Pathen koma hiche bol thei thei diu hi, na bol thei ka tahsan uve iti ngam lou diu ham? Chuchu iti ngam lou uva ahile vang, i sermon jouse chu panna bei hi kati nom ahi. Ajeh chu, tu dinmun tilou ahi, phat tang ahi, Pathen panpina i ngaichat diu tu kal uva, tu dinmun kal uva le ngaichatna diu phat um kha nailou ahi ti chu uva. Achuti ahile, ibola chu normal hinkho iman bol uva, kihetmosah a, phat isuhmang mang uva, i mi chate neh ding don ding helou a, i chateu jong relief camp a um ho jong veuvin. Kadamlou tampi um ve, aneo kisuh lou jeh a na. Gu sunga nailut jong atam tan, osteomyelitis kati uvin, malnutrition jeh in aumin, opna tampi kanei uvin. Ichan gei ithoh diu ham na. I Pathen mi tahsan jou uva le jing mama jong kidang tah a separate administration mu thei u hilou ham? Pathen chu abol thei ham, abol thei lou ham, nei answer uvin kati. An kamu thei jong inei lou uva. Tahsan kiti mong mong inei lou hitam. Athu isei mai mai isei uva. A power chu itahsan lou ham? Nei donbut un kati, kami kasate kaminga question kahin bol ahi. Achuti lou ahile, mi soh a, mi kichepna a imaban ding chu seilou a mang ahi. Einodoh ho toh chengkhom kiti nga, igamsung pumpi u thanei government in eisuhto, eisuhto ho jing, eihet, eihet jing ho. Imitmo uva, achuti kha a, Pathen vilna hi idon lou uva ahile, chate ho, mi soh a pang ding ahitai. Iphal u hinam? Pathen hing hote chun, chuchu iphal diu hinam? Sopite ho, lunggil tah in taovin. Pathen o, Na Pathen hou le, na kou jing pau Pathen chu, chulai a ka hou Pathen ahi ahile, chulai nei solut thei thei. Chulai na hung thei lou ahile, na relation u boi hinte. Achuti lou ahile, chulai mipi ho jouse, tuni 634 channa taona kinei khom hi, Pathen dang khat hou kahi tiu ahi. Hichu na oi uvin na. Hichan hung kitao hi Pathen hilou khat koma tao kahiu ham? Achuti lou ahile, keihon vang, chulai Pathen hi hou pau chun, nangho jouse taona bung tina na taonau, houbung tina i taonau, i anmol taona jouse eisanpeh uvin chulai hung kitao ding tia kalau. Nangho taona kisanna mun chulai hi. I nam pumpi uva i pom teng u le, Pathen in kidang tah a na toh ding. Hichu Pathen in eingai hi. Keiho, chulai a um ho hi, Pathen tahsan ho, ahung vilna tahsan ho, Pathen in tahsan soh kei uve hijongle, avilna tahsan hi thil dang tahsan poimo tah ahi nampi te. Hiche lekhabu hi vannoi a dinga kipe, kinei khom soh kei. Hiche lekhabu hi Kuki Zo chate a dinga kipe. Hiche tahsan khat ahi, hiche tahsan khat ahi. Kikhen thei lou hi Kuki Zo chate dinga. Hiche pa thu kisei jouse hi, chulai a action a Pathen in miracle jat jat a thilbol ding asei jouse hiche pa asei. Kibol ahi. Pu Hejam tabang in ana hol uvin, ana sim uvin. Lamkai jousen chu. Tuni kon kasei. Pu Mangboi tabang in sim uvin, ana hol uvin. Thuguh hiche pa kisei le. Hiche pa preface a jong achaina kasei tan, kasumin. Kengkhat a dingkhom deina in ITLF, Kuki Zo Forum, Zo Inpi, ZPO, ZSB, Unified Command, Zo United, le adang dang in asemdoh uvin, alosam soh kei jeh a ana pha pen dingin, Kuki Zo Council in semdoh tauve. Amasa ho i vet le hiche jong ipi ding ham, dih ding ham ti hi mipi lunggel ahi e tampi. Kim toh gon noiya Zo United chungchanga public consultation meet M Sunggel, 15 September 2023 a ana um a, kana sei. Kei jong thuchai asei nu khat pen a kapan hi, kithalam sasa ka kasei hi. Pathen in sei ding ngai pu jeh a chu. Hitin kana sei. I umchan u hi, mi khat in gari chabi asangkhol pocket a akiput chu hevah lou a, ahol a, muntina ahei lele tobang ihiuve. Kana ti ahi je, sopite ho. 2023 a kasei. Nampi munglut molsona ding le lolhinna ding kot chabi key chu, hiche lekhabu, himan henai sunga aume. Sopite ho. Hiche kol leu chun, Pu Hejam tabanga amazing nati diu hi. It's so amazing. Amazing kiti hi pao a, aloupina lom lom e tina hi. Na, lamkai kahe ti hon, MLA kati hon cheh nasim uve. Amazing nati lou tah u. I can promise you that. Nangho philosophical thought, nangho chihna nakichom lai seu uva chu, ichan gei nathum lou ding ahi. I can promise you that. Hijeh a chu, ichan gei kisukhen thei diu ham, hatchungnung Pathen hilou ham. Pastor ho, District Secretary ho, Pu Reverend Doctor Khaizakham jong ka challenge nom e. Ajeh chu, hiche kasut til a pat a hi ama koma hi, first edition kisut jouse chu compile kibol masanga jong, proofread dinga kapeh a, nalunggel neipen tia ina kache. Ka phone number kada. Chujou a second edition jong copy khat kada a, ka number kada. Tunai cha thigam khat a katou khom hon a, He pu, lekha jong kahung pen, khat jong kahung pen, ipi dinga ima nahin sei lou ham, kati a. Kasim pan pan le koi koi ham jong kilah pi ji jin, kanei ji tapoi. I don't know what to say. Hijeh chun fourth edition vang pe jong kagu ding poi, kalungthim a pe jong amang thotho hi chu ibola kape ding ken ka it chu. Ka nampi dinga Pathen in kamchang hijat jat pe sei diu, be mong mong tong u. Line khat pe khat nasim jongle Pathen a kon in kicheh chu. Ken chu free a jong kago nom lou, tola jong kakoi nom lou. Tu jingkah jong pung 7 a pat pung 10 tah kahin sim. Kidang nei sopi te. Kasim sa, kasim jong kicheh cheh. Ngol lom lom poute sopi te. Kicheh sa lou a kasim. Mipi ho jong ibol behseh uvin, i pastor ho jong uvin. I Pathen in ipi naseipeh a, ipi ham nakinepna diu. Hichan Pathen hung kihou a tunia. Imalam lam hi, imalam lam hi ma chu Pathen in koudoh thei lou ma hi, Pathen chu athi khat inte na. Censor ibol ngam lou, question ibol ngam ngai hi, koi nakichat lou ma. Idamna diu hi. Question idoh diu hi. Hilai a hung diu Pathen in ibol a, hilai a nakou teitei uve, ikou hilou chu, Pathen in akou chu. Pathen in ning asa. Haosa ho jong kigel tauvin. Tujingkah in kasim in, haosa ho nagamsung suhtheng diu, nakhochaga teu, kingailutna ding thu akisei. Nakhochaga teu, alhagao hinkho ding ngaito uvin ti chu, lhagao mangthai ding thu jeng kisei hi chu. Satan in chuchu asei thei ham kati chu. Hilou chu men. Nagam pumpi sang uva nalhagao khat amangthah ding kei dingin. Alu jo e, nalhagao. Kathilsemsa jouse mang jongle, lhagao khat ahuhhing chu kei a dinga thupi joh e ti. Hiche chu Satan in asei ngai ti ahi bou chu. Pathen mong mong nung bel ve, chi no thap so luva le gen thei sot ding hi. Chingdong dong te kati. Chun sopite ho. Pathen in minam ngailut jeh uva thu eiseisah in kalai in ajeh in. Abang hon kakingaisel in. Demna katoh in, tolomna katoh in. Ka in kahung kal lhah ding maimai jong ahahsa e sopite. Kei ima kinepna dang neiya kahung hipoi. Pathen jal in nangho khankho ding, chateu khankho ding gel lou leng, nungcha kati um maimai thei. Kabol ding adimset um e sopite. Tu hapta sung sung chu operation kabol a kathum in kana e. Na chu na hi jeng e, chi khat cha na soh kei, ti mi ti na na jeng e, kagim ahi. Jongle, ima ban khon kali dia pa kani kito tin thei lou sopite. Politics kilunglut ahipoi, lamkai kilom ahipoi. Thuguh kisei hi, Pathen in eitonpeh u, iloupi ding u, imelmateu nasoh uva, namelmateu nasoh uva kakoi ding u, achihna, athemna, natu nachate koma kapeh ding ti promise ahi jeh in. Hiche chu iti kilop thah thei mong mong ding ham, sopite ho. Sopite ho, kalai na jeh in, abang kom le kakidong ji, ipi kabol mong mong ham, kati ji koma um e. Hijongle Pathen in eiti hou jeh a kahung ji ji hi. Sopite ho, Meitei te koi ihe tauve, idinmun ihe tauve, houbung dinmun, kikholchilna ngai e, apa nahi e. Question. China deu le, hung kisei uvin, copy khat khat kapeh ding nasim mong mong diu vai le koi jouse. Copy tam mong tai. Ikhol kit ding e pastor ho, executive secretary ho, mo to to uvin. Houbung mipite nang question dong uvin. Chulai muna, demna ima thu kisei ahi jongle, mo tahsan san hi uvin. Satan ho ho mi hija koima niseh na kikhom thei poi. Hallelujah sang thei pouve. Van gam ngai la sa thei pouve. Sopite ho. Bible toh kitoh poi, tia le chulai a kisum e. Kavilna hi, vannoi kapeh le kabu a kisum lou hi. Vannoi kisem tila pat a nangho nangho hi, kana dei lhensa nahiuve, kagonsa nahiuve ti hi. Vannoi mi chu kadam dei le nei le nasuh sumit got ding uvin. Nahin thangset ding ahi atiu hi. Ati hi kati le pa. Gilval val ahi sopite. Tuni koi in, Meitei te kithopi hen lang gal jo sah le, koiman Pathen loupina mu lou ding chu. Imacha neilou ho, ahin dinpi a hin dom sang teng le, Pathen chu, tabang Pathen iti ti namu ji ko chu. Hijeh hin eiho takhat, ima hilou ho Pathen iti ngailut thei ding ham nati ahile. Na in thang a pu President chong kai kati. Pan na be ne. Ngailut thei lou nati chu. Pathen in ijakai bol bol lou pi. Na, Israel ho imacha neilou, achateu kitha jing a jong, pasal jouse kitha jing a jong, protest abol ngam lou pi chu. Hiche jouse chu khat chang khat jong khalou a, independence api chu. Hitabang Pathen in ken katahsan chu. Pathen thil ijakai bol thei ti jeh a chulai a hi, kahung hung ti chu pi. Inam Pathen angailut ahi. Lungnem na ding imacha umpoi. Tuchung, U Kengnite toh, Sante hung kitho chel chun chu, mihem vetna dinga chu lungnem neo mai chu hibanga. Pathen in ipi na in toh ding ham hung molpho ding ti chu kana seisa hi chu. Chulai a, golngo koma jong kasei chu Pathen na in toh ding hung kisumolpho diu ahi kati chu. Ipi abol diu ham kahepoi. Ningkum 2024 a, May 5 ni a Gelhanglin, kg 1 chenga gei aum kha ngeilou beh a Imphal ding pa chu, chulai a hung jing pa chu. May 28 ni a, Chungnung lhang jouse kihal lhah, khosagi cheng ahal chai uva, houin tin nasuhset uva, 2023 nia, ani kho mama going sa 28 nia. Phai sunga um khat upe. Tui le nung jenga, jucha ngou toh. Na. Jucha ho ka ko wa ko toh. Jucha ho jucha ko ji a, tui le ne he tui toh na. Tui ki deng jeng e na. Jing ma jong na tam pe toh na lai. Ewan, contact lou ji vai mai he lou ji na. Ha ni na ki te a gari jouse dong sia. A engine sia workshop a kibol ding jeng a gari na ai sang som thum thum lang a sia. Engine sia na. Jesu koi bol ham? Koi bol ham? Houbung tina, neo a pat a Pathen thu hin nan hil uva. Tahsanna a i din jou ahile, natong thei ahi ti Pathen pha nasei ding pau na koi se. Hiche pa chun, mun jouse a kipon khel khel ngai lou hi chu, neo lou hi chu. Mun khat a khen a, khen a mun chu mun teng ahi a, Chia chu asei ding chu asei a, chu kisei som ding ko. Houbung tina hung khel khel ngai lou, nasa hi le, ta hung ja ka ta. Hung na khan jong hilou, pi hung na di pen jong ahet lou chu, na kikhen khel behseh. Pastor khat koma jong le khat pan window a pa ding si be le hung chu, akihou thei lou chu na. Pathen in chilai ngai den ti mo. Ijakai in na jouse a i vet jong le, he, na ha di khat cha um lou. Lou chal jeh a chi pen na nau ba hi le, hoi na chu future le hi lam le chu. Pathen chu ipi a, hung kiphong, hung kiphong a, eiho chu hung jol jol ba, nunga jol mo he la chu hung jol hung kei. Na, sopite ho, chingdong dong te. Ati thei mong mong tapoi. Meaning i boi tauve sopite ho, kigel pha tauve, tuni po in. Min ho jong lungdon um tai, ipi sei ta. Nangho sahlang khanglang kiti ho jong i boi uve, i po cheh cheh uve. Phone a lung kasai. Tunai cha chun, Bungmol langa um ka chapau. Ka upa kasei nom lou hi jongle. Thil hethei dinga kasei. Seilou ding kanom mama jeng in jongle. Future gelkhohna kasei in tin. Koi jousen nahet thei ding kadei. Kapa neo, kapa naopa hin, Pu Hangsing chanu, ajinu nei in, Hangsing Paite pao tho. Bungmol a cheng uvin, kanu neo jong tapon, kapa neo jong tapon, achapa khosa den in, amahon, Paite pao atho uvin, ei pao jong atho uvin. Insung khat mong mong khat uvin. Ahung khat le na chu Paite society, Paite speaking ahung hita. Chuchun tu masang chun, mi khat toh, kihou khel kha in akinah jeh chun, athulai thu kasei ahile, khat lang na khohsah jo e tina na nung tin. Tin mi hah khat hi ka chen ka loi mun toh. Agen bi ding le ipi jeh a na chuti ham tia kasei kon ahile. Ana ham tin hile kilom in ken kahe vah poi, alunghang in, kasei in, kei toh kina chu hilou pi, kajol le, kino chu kasei le kihou sang phau. Alunghang in hitin ahin sei. Nang Kuki nei kei Zomi kahi. Ka nom nei Zomi area hi, kichi ta nei ti. Achom lam kasei in chu. Ama chu Golhang kit tina hin na. Kum khat jong kahi, paneo, tupa mo, mo hi, kei na kachapa hi, kadeisah in kangai kit. Hinla kagel in, koi chu nahin ngol la, chapang cha, chapang dong mo hin jong, hoilai tah chu, kum khat hing ngen nge la, nang Kuki nang Zomi tia kikhen jeng ham ti hi. Kalungset ahet jeng. Jan hin chilai jong thu sei, thu sei boi boi te. Tua ka tho pau hin ting sei thu sei. Hiteng le November ni 3 chun i sopi u ma pasal 10 melse ta a Jiribam a ahung thiu chun. Hmar Student Association hon funeral program Delhi a mang uvin. Chua chun, student dang dang, eihon jong Kuki Women Rights Movement ho loi, koi koi hem na chi lang i kong uvin. Delhi a Jantar Mantar a chun akong uvin. Pu Paojapu, Guite KSO President pan thu kasei na lunghang het jing. Nangho ipin, hiche jat pon hi, phat dang dang phat le, kimu ji poi, tuni nei kouvin. Ken jong, line tah thok ma hi, ibona kichonsah u ham tin. Lunghan toh hi la kopin. Ama tin jou, jou chun Doctor, ama Pu Paojapu Guite ahi. Ama jou a tin chu, Pu Chinkhanlian Lun, Doctor Chinkhanlun Guite, Assistant Professor, Saint Stephen a, Physics a hi, lekha thim ta. Paite pau in hung ding kit in, Kuki ho chunga lunghai lou thu ahin sei kit in ahi. Sirin phung thu min ka min pha le min na ngai le min na ngai la ba ni pha le, sila ma ka sei poi na. Ipi mong mong i kitu ba, ipi mong mong i sei tam ka lung na. Ka lung na thei jeng in, ale chi ka ahi san ye ya ye puma, Guite ni chun. Hitia chu kibol chah jeng u tam, ti chu ka lung. Chujou a, ka chapa u nang chu, kei Zomi nang Kuki, i bei kit a hile. Ka lung adong che kit in. Tulai WhatsApp group khat a sem uvin forward, move forward kiti ham, way forward, WhatsApp group khat uvin forward mong mong thu sei pouvin. Pu Michael Lamjathang lamkai na in group khat a pang uvin. Kuki nangho Kuki ho, hung kisutu uvin nangho Kuki ho, se keiho Thadou ho ka boi pouve ti kin. Kipa na donbut kit in. Nangho tahtah jeh a iti boi uve kiti kit uvin na. Janhia sei u chu tuchan gei na sei uvin, hamasa sei chu a topic u kikhel poi. Thadou le Kuki na boi, Haokip le Haokip kiti poi kit uvin koi chu. Kuki hia koi chu Thadou ham kahe. Ale hiche chu ipi tiu tam na, i simul uva um mi sopi te ho. I gal u ipi ham, i het lou ngai hi. I gal u hi koi ham. Meitei te kahi lou hi. Chulai mun a Pathen in asei in, hiche gal hi keima kaumsa ahin kakouna u ahin. Kakouna u najah theina diu va gal hi kahi lou. Meitei te chu i gal u nahi talou. Amahon vang gal bol nei bol le amaho ding vang a gal u hi ahi. Eiho gal chu ipi ham ati le mu thei lou. Satan, agilou pa chu kichu. Na, hiche ka gal kilou neocha cha in Belzebul jong sei ta chu na gal neocha cha kasuhmol uva. Nangho lamkai ho geiya jong alungthim kasuhmol uva, min jong apha a, amaho na kihet lou ahi tiu chu. Tunia Guite khat chun Guite pa chu melma ho a ho thei ahi chun pa. Mihem a kon hilou hi kati nom e kei. Lekha thim khat a um khen hahsa hilou ahi. Sopite ho, i gal u hi nang le kei hilou chu. Hijeh chun Pathen in asei in, hung kicham masa ute, kei toh kicham masa ute ti hi individual level a khat na sei hi. Abana nam level a sei hi sopite ho. Lamkai jouse le Kuki jouse ten tunin question kidong ite. Tunin thina chun vangam na kai ding ham. Na, tutan nikho ahilou le vangam a chu Kuki quota hija Zomi quota kiti um ding ham. Um pon ding. Nothing really matters that doesn't matter in eternity, kiti hi sopite ho thuchih khat in asei in. Tonsot hinkho dinga phachom lou kiti chu phachom tahtah lou ahi bouve, tina ahi. I boinau hi phachom mong mong hinam, Pathen houchate dinga boina kham hinam. Zomi Kuki a i boi boi uva ahile hoilang i suh diu ham. Mina i boi boi diu ham. Sopite ho. Hiche gal hi sah khom uva pha hilou ham. Gal sah ding ho chu apan khom uva mun khat a. Headquarter anei uva, hiche uva chu tao khom uva, pang khom uva, gal asah khom jiu hilou ham. Gal sah ding ho chu na boton don a chu uva le amaho le amaho kikah kha diu hi chu. Diam he pu. Hijeh chun lhagao gal ahi ahile, i mamang mem pau, i small pau, i sah ding pa ahile. Mun khat a i tao khom ngai chu la. Headquarter chu hoilai ham. Hol leu te, taona kiman jing na um ahile chiu te, chia jong da hao tin ka chiu tin ka tao tin na. Tao khom a poimo hi. Ajeh chu i mem pau hi ho, phatna i jo lou diu chu. Bible sangpi sim a i het man a chu Satan gal kijou hilou chu me. Satan manchah jo a kipang thei nalai hi. Ti hi, kei sei hi poi, pastor ho sei hi. Na, ajeh chu i chihna i themna pau hi kisong kha le Satan manchah hi pai pai kit. Reverend pu na sei. Dih chu. Na, ajeh chu, tuni kho hi Pathen in chilai a khen mong mong hi i ti ham. Gel jong leu chun, gal sat khom ding ngai ding ahi. Pastor jouse jong tao khom uvin, Kingailutna lhagao kape ding ahi tia chu promise ana nei a ana tao, ana kou jing ahi. Inahsah lou ahi sopite. Nahsah lou hi, imacha lou tuni kho hi, gal jong um talou mai thei. Hinla availeina ahipoi na, availeina ahipoi, phat inei nalai uve. Ipankhom u ngai. Nam lamkai hon jong kidong ihiuve. Vangam nalut ding hinam, huhhing nachan ding hinam, Pathen toh nakikhah iti ham? Nakicham hinam, nakicham lou ahile, nam lamkai ho kitoh lou jeh a tunia kitoh lou itam. Adih tah. Pathen anga kitulut utin, Pathen beh soh kit utin kicham le, koima muda ding lou e, ken koima kamuda poi tuni kho. Kasei jing in kei 100% jou, kei 100% Kuki kahi. Akikah a differentiation kahet jou lou chu. Hepu vannoi a contractor them penpen hi Manipur a contractor ho hi te kati chu. Lampi sem ho, adih chu. Lampi sem ho na. Gamtin muntin kavah le nan city zone kache na hile mi lampi khu feet khat khat pe easy chu asa dan khu. Na, eiho langa ho sem them dan chu, inch 1 sanga pa jo a la ka tara san te. Na, asum them mong mong hi. Gamdang ho na bol thei lou, thil bol thei. Te da lam ka la ka tara sem thei pa hi. So hi puri sem lang hotel bol le contractor. Puri ya pa chana tui jo. Lampi ga chu asa chana cha hi jo na. Hiche tabang a hi sopite ho, iti kipui hitam kahe tapoi. Adih mong mong poi. Eiho population ijat ham, avel vel a kasei ngai hi. 4 lakhs, 4.4 lakhs. 2011 census a. 2011 census a. Tuhin India hi, leiset pumpi a, mi tamna pen ahi. 1.44 billions kiti. Billion kiti u tam behseh a, i pao a sei ji jong umlou. Na, tribal mai mai jong chu thinglhang mi mai mai India hi 100 le 103 millions, million 1 iti hi lakh 10 ahi. Eiho chu lakh 10 jong kihing lou, akeh khat jong kihing lou, lakh 4. Na, lakh 4 India hi poimo naisai lou chu ima hilou chu ne. Manipur pumpi pankhom a hijongle ima hi nailou chu India dinga. North East pumpi pankhom jongle India in kho eho le jong ati jou tahtah nailou chu. I kihet u ngai chu. Tunia nangho keiho iti uva chu mi Kuki a kikhen khen uva hile va. Ima chu. Future umlou hi. Tu jeng jong gal bol a kin a ding lunggel gel jong lamkai um da lou hi sopite ho. Hiche ho pen thil dang nabol pouve kasei hi, natu nacha chu, khet uva nakhet u hi ba chu. A future diu natha hi ba chu. Tuni khoa, eiho nang kah a, boina semna um uva, lunggel nanei uva, nakingaidam jou lou uva ahile lamkai ho. Natupa chu, nangaichat tah khet uva, luchang nakhet peh a natha hi chu. Chu kigel pa. Future umlou hi chu. Jongle, Pathen in eikou nau, a-oi jah ding u le, i kineosah ding u, Pathen i belkhom diu, chua jong Kuki Zo Council jong hung ding tau ding, Zomi Council jong hung ding tau ding. EBC te jong hung ding lamkai ho. Khat khat a hiche taonau boi lou ding, sun jan a um kha jong tau te. Ho lasa ho mong, jingkah sia tau chu la na. Masanga chu mi 10, 20 bou hung kikhom khom uva ken jong chun. Achadonna diu chu, Taizan ang khat kana pe pe le, tang val val tau kape jou lou ta chu, kakisa ve lou. Ha, hung che che chu kimcha ke ke jong kalungmong e mo ta kom ting. Chu kitu chu a tau chu na. Ka jo ki surrender kanei ka ko na ta poi. Na ba jo ka po pe kati ta chu. Abang loi ka kipa pe se uva, ave pe la cha na ton ki thalai na. Ka ton na. Jongle, ahi thei mama e. Nam lamkai ni tao thei mama uve. Hiche a taona mun a jong um uvin, apha jong kisem uvin. Monday chu ho la cha ho tao khom na hile, Tuesday nam lamkai ho taona mang uvin. Wednesday chu students lamkai ho na taona mang uvin. KSO ho le ZSF ho jong hung khom uvin tao. Koi chu mi poi, Puite pa hi bouve, Khangsing pa hi bouve. Phungdim pa hi, Phungdim pa hi na. Ken kana boi Phungdim ka si, kana boi Phungdim ka si. Ka boi lou pi hi na na. Ka insahpa Samuel hi a number 4 kikap pa, kui pi ka na. Na. Na ni ma ke ka tam pi pa jong Joseph hi a, bere che che ba ken mo na. Ni na chi pi na boi hom kati chu. Na. Lamka le Songpi a boi lou jong mo pin. Hiche tu se boi pi nau hi, pa cha khat hin. Kum kum pa teng na pan boi, lou, lou van na ding, chem, Thempa pa le cho di he, tia ahile pa. He pa le ken jong ka man ji ji di cho, tia ahile pa. He kisukha nate, subong in nate, ati tabang a chu na. Achem jong chu nai lou, ati nate he chu. Hijeh a chu, ima jong imu nai lou, mi nai boi u, agam mi jong iboi u, na, iti le i future u ipi ti di ham. Sopite ho, India gam sunga cities ho hi, Mumbai kiti hi, 1995 kum, Bombay kiti hi, na Mumbai. Teison Bombay nati nalai diu, keiman Bombay kahai ni tau, si Mumbai kati tau. Na, teison Mumbai kati hi nalai diu, Bombay kiti pa ho. Agam miten, agam ho hijeh a chu, amaho hi phat uva, original pa chu British ten apeh pa chu dei talou, Mumbai tia 1995 a khel u. Madras jong chu chuti ma, adih tapoi, keiho min mama kisah tauvin tia, 1996 kum a chu Chennai tia khel. Calcutta jong chu 2001 a Kolkata a kikhel. Kerala capital Trivandrum kiti jong chu Thiruvananthapuram. Angai lou dan a chu sao pi ei banga. Amaho pao vai jeh a chu, amaho pao kikhel dei chu. Agam u hi ta chu ba. Koni pi sei dei. Na, Pune jong chu Pune a kikhel u. Bangalore kiti jong chu Bengaluru tia kikhel. Tu chun Bangalore kahung pai tin Bengaluru kahol le kamu lou chu. Achom di kahisa chu, kei chun Bangalore chu the new hill di kahisa le, Bangalore chu Bengaluru ana kiti ta chu. Agam neite chu na, gam inei phat le mo kaisa diu, Lamka jong le Songpi tiu di, Songneo jong iti thei u. Na, gam thu inei phat le ken Kuki sanga Zomi kadei doh ngai chu min. Na, Pu Sonjo cha, Soncha te ba le Zo kiti diu. Min thupi lou pi chu gam chu mun masao te kati. Ahivang a tu pera min, eihe nau khat uma chu kikhel thei lou chu. Kuki chu tia le English jong Kuki ti vani thei hi sa. Kuki kiti chu le te bung ke ke hi chu. Packet a kikoi a na. Na, kasei nem ahi lou pi chu. First impression chu. Kuki ti ja kha lou pa pa chu. We are Kuki ti le, a he te ni jong. Na, ikhel thei lou. Min athupi poi kati nai na. Amasa chu masa sao te, tuni kon Pathen ahi. Unified Command iti tiu hi, lamkai khat jong chu kahin a hung in asei, Unified Command jong hin Covid khen tel deu te. Unified Command hi Michael Vanpil chu sola para ni ta. Acknowledge bol lou hi lou chu. Galung kha le, kou kou ngai lou a, amun mun a kidel chil chil lou, kona kou kou mai sa vong. Amun mun a um na va, choi choi aman na, galmi ho na pu ke jou lou pi chu na. Michael Vanpil chu nem sopite ho. May 13, 2023 mun a chilai a hi, simple tah mi tampi janga gal i tou kou mo va chu, Lhagao, Pathen Lhagao khatvei ahung pat ni hi a, hung dingdoh a, kei hi Lhagao Theng chu kahi, vantil kilou ana sei ding asei chai tauvin, kei kahung ahi. Na ngailu ba kahi, ati a, nei ve uvin tia hung dingdoh chu la na, mi manpa chu. Hung dingdoh a pat hi thei chu, May lha chu, tu lha mai chu na, May 13, 2023 kum ni masanga chu. Vot jing jeng jeng chu. Tia chu Pathen in angailutna thu in chu, van Lhagao mangthai gel ko dan asei a, koimo dan asei a, chaina chu, Lhagao sa ding ding ka Michael Vantil a kipan doh tai, anti a chu. Mei bol hung ding jeng chu. Na, mei ding jeng chu, kifeel ding chu. Na, Michael Vantil na gal sat ding un, na gamgi lang na vah kon doh tai, ati chu. Pathen loupi hen. May 13, 2023 nia, chilai a Pathen Lhagao na kon. Asol lou chu. Tuchan gei a hin ti pa na. Tina ong ngai jouse ka bu ding te te, Pathen loupi hen. Sopite ho, hiche chu i nop thap thap ti lou tapoi. Lekha them ching lamkai hon jong ahin kol kol tauvin, ahin het be be tauvin. Na pastor ho, na chin che ba question dong uvin, dong uvin, dong uvin, dong uvin, ipi ti diu ham. Na, Bible a jong, Israel chate, alungdam phat teng ule, alhagao lang ngal lamkai pau akihol doh jiu te, thempu ho dong jiu te. Sei ding helou le, Pathen in aseisa hi khat in ti. Aseisa chu ipi ham, chila jong akisun in, Lhagao Theng neihung vil uvin itiuvin, lai sem sem uvin. Tunai chan jong neihung vil kit uvin itiuvin, la khat. Na, jang na dop na la khat ngai a ngai hi, a second third verse vel a jin. Lhagao Theng neihung vil kit uvin iti. Neihung vil chai ta chu kihet lou chu hin lai sem. Na, ka mel mel u jong vet thei kei tapouve, mol gam tai, mi gam sung a se gam tai, ti la ko Pathen ngai lou chu na. Na va Lhagao Theng in neihung sem phat lou va ni keiho hi. Ai ti dip se kei ve ti la nung chu na. Asanu jong asempa jong hung tam ka het lou hi. A prayer answer hi chu la ka chu hung kibol ko. Houbung jouse a hung tao jing chu prayer answer chu lai ta. Pathen in apeh pa. Answer pa chu imu lou va. Michael Vantil alen toh a, ka umdan, akikhel pa chu, i feel thei lou va. Kei Lhagao Theng kahi tia hung thum jing jeng chu i feel thei lou va, ahile chu. Thil khat vang, lunggel tete te hilou mai thei. Hiche chun tun hi lunggel, thil mo hin hin phat ahi tapoi. Phung le chang a boi phat ahi tapoi, Thadou, Thadou lou a boi phat ahi tapoi. Titus bung 3 chang 9, ipi kisun am, sopite ho. Hiche va hi answer um ahi e, kasei jingin Titus bung 3 chang 9 ahi. Amavang, ngolhoi thudoh le khanggui thusim kinel bou tam, dan thudol a kinah hiche nga kon chun kihei mangin. Ajeh chu hiche ho hi phatchomna bei ma thahna ahi bouve. Na. Hiche hi Pu Michael Laljathang jong ka thot in, aduh jong chu kana seipeh uvin, thupi asah thei jeng uvin jong le aban in ma sei ngam pouve. Kinel hung kei kei vai si thu i sei jeng uve kati le thip chet ji ti le chu kidang in. Chutah sei hi phat phat le thip mang ji na. Hiche ho chun i mai kijo lou ding ahi, phung le chang thu sei ngai poi sopite ho. Pathen in, hiche ho chu aphatchom poi ati hi. Tu hi ipi bol lou va pha ham, ua cha su di lum lum a, pao ho jong ahi thei tapoi, bol tapoi ti, aphat in ato tapoi. Pathen bel tiu vel i pha man. Chai ho jouse chu, i ji cha kivet u tiu tao man na nei tao ti. Ajeh chu, mipa tampi, ua cha pa su ni lum chan ko pa pao hi um nalai uve. Aphat in ato tapoi. Atina dinga kikah doh ngai. Achaina in, sopite ho. Pathen in ipi bol dinga eidei u ham, ti heu ti, achaina kahin sei ding chu, conclusion a kahung ding ahitai, sopite ho. Ajeh chu, keima kitepna sa ahi, kathupeh nanit uva nachon teng ule, nagam miteu jong nasoh uva kapansah ding ahi. Keiman kana seisa hi bouve, ti nge asei e, June a nasei ahitai, 2023 a. Hijeh chun nangho sumang ding le gaodou ding koimacha kipan taponte. Nangho seimu ding le, nangho langa pang ding hung kichu tho ding ahi tapouve. Sopite ho, kathupeh nanit uva nachon teng ule ti hi. Pathen in, nagamsung sempha uve, neiti uve. Sopite ho, nagamsung sutheng uve, neiti uve, sutheng u hinam? Init u hinam? Chuteng le, nangho ka lhagao bang, amasa nangma nakisukhat angai e. Na insung sutup louvin lhagao mang hol din kipan hih in. Ajeh chu, lhagao mang chu na insunga kipan ding ahi. Amasa nangma nakisukhat angai e. Pathen in asei e, hiche hi June lha 2023 a asei ahitai. Chuteng le, hiche chu, tunin nangho kisutup cheh uvin, na insung semtup uvin lang, chuteng le nagam uvin, lhagao mang hol tauvin. Hiche chu nakhut uva, nathao choisang uvin, thaneina, alen nahat joi. Lhagao mangthah ding ho, hiche ho kiman ngailu, hiche ho khat amangthah sangin, kasemsa ti ho jouse mangthah ding aphal jo e. Hiche chu ilungvil pau pansang ahi e. Hiche chu i Pathen ngailutna ding Pathen pansang ahi. Nopthah thei ahipoi. Igamsung isuhtheng u ngai e, nangho hung kisempha uvin ti e. Khanthei bol hon jong ngai hite uve. Sopite ho, jani khat vei in chapang khat kum 16, class 10 sim lai khat operation kabol in, akeng a nai um in. Mi nadoh bang in ima seidoh poi, kei nadoh dan kahe, phatah in kadong in ahile, number 4 nei kikap ahi, 16 years. Anupan jong ahet lou, asopite jong ahet lou. Operation kabol sungse a kahoulimpi a, tia chu, katilkhou khou le kap a, kangan nom tai, kabol nom tapoi ati hi. Hepatitis C jong ana vei man kit ati hi. Ahin kote koma sei chu ahah thei jing. Ajing nikon kasei kit ve pate. Igamsung hi subet so itai, ichate ve pen lou vai le kon ivet kon kit diu ham sopite ho. Hospital round kache jing ahile pen, achate ho, pediatrics ward kache le, chapang ward a jong chun, phone akhoi uvin, anu na call ding ahi, call anu, phone khat achoi, acha phone khat achoi. Sopite ho, phone hi, chapang in avet ahile, khatna amit hat lou ding, anina ho ho khang lou ding ahi. Kichepna ding kisem pu ho choi ding, insah dan ho pet ding, aho ho amanchah chah ding ahi. Phone a hi ready made a vet teng le aho ho khang lou ding. Aho ho khang lou le memory hat lou ding. A effect chu kum 15 jou phat teng le lekha hu lou ding achate. Cha don an a na ve ka to jin. Cha nga gup kinei na phone nga kichoh pe na ngai ti chun. Kivah le nom ding hi tulai hi. Ajeh chu phone a um le thip chet jing chu ta chate. Ahivang a effect chu alhoh lou kha lou chu future ding. Amit kha lou. Chuchu phalou hi, insung kivet ding u, ichate u vet ngai sung kivet. Kisei patna hi pon, kachapa class 10 ni tan tu chan in phone, ama on jong kamansah poi, ti um pet jongle phone kathamsah lou ahi. Kala anu phone aga an tham ding chu akhoh poi, kaum lou ahi. Chujong chu kaphal lou nalai. Ahile iti dan a kum khat, kum ni, kum thum, kum li, kum nga chate chu phone suni kum mai choisah ti lam chu ti. Nang cha phat lou jongle kacha dinga nom pe lou ti. Igam isem um ding chu. Thu ijat sei bol jongleu hen, ichate phat lou le gam tum jongleu hen. Panna bei mi tam ding ahi. Hijeh chun Pathen in ahung kisem kha masa uvin, na insung sem kha ma uvin, aban le na nam koipi uvin ati. Ibonchauvin, chate jong kikoi kit uvin. Khamna thei bol, kum 16, kum ni, number 4 hung kikap kai kati chu gel mong mong uvin sopi te ho. Boarding a um a kai nati mai thei, boarding a um vang a number 4 a mu chu o, supply jong hi chu nen, kikap tho tho ti chu. Igam u sebe sei tai, ko mum thei pa tai, ko katin ko sei sei pa tai, ko atao thei jing e, pastor ho jong, mi thi lo mai tao ta ve. Mordecai banga, apon abo ki a, ikhat abo, na, bol apon a kisila, kineosah chu. Ko jouse ni bol ding hi, Daniel jong officer ahi sopi te ho, gangvai ko khat ahi jong, niseh a nampi dinga, thum vei tao jo hi. Lekha kathim e officer kahi ti jongle sopi te ho, itao angai hi. I umna uva Pathen ibel ngai hi. Ama nikhat a thum vei tao le ho, bel mi bel ngai tao ngai hi. Amaho khanglai sanga hetna sang jo hat jo. I phone vei hetna hi jing hi sopi te. Atao jing te. Kakipah e. Kasei thei chan in tan tan tin, Pathen in seidoh jouseu mangcha tahen, taote. Pakai, kakipah e, nangin sei dia neipe, jouse kaseidoh tan, Pakai. Ijakai nangai pon nahi jal in Pakai, chi imu chi tua, nangma ding a banga, nalunglut banga, na hin toh ding katahsan e. Pakai, chulai mun a, nangma ngailutna hi a nangma tahsan a, nangma bilna hi thim a Pakai, nangma thupeh banga tao jing hon kataopeh in, suhat jingin lang, khetna ijat kamin, sulung hahtaina ding, asei sei ding a ding tam jong bet nangin, chirul vantil banga kitho dingin, koipeh jingin kitho jing dingin, nangma lungdei ma toh kasun jing dingin, kale ta, ti toh toh jing a, nangma tin nangin, neiumpi jing jing uve, neibil nau, nei ngailutna ho jouse jal a kipa kasei puma, sa chin Jesu mina, nangin katao. Amen.